muaj kuv muam phauj laus lawm, kuv tuaj muab raws li su mas raws kuv tas mus, raws li zoj mas raws kuv rua toj lawm, raws muaj txhub li zoj rau ntxuab qoj hleb. Ces ib txhis tsis pub tawm rau ntiaj teb os, raws li zoo mus txhub li zoj rau ntxuab qoj ntag mas niam txiab ib txhis tsis pub tawm los rau ntiaj ntag nrag na. Hnub no mas tsis pub los aiv luag tsev xeem Yaj Cuab, luag yuav tsis tau, luag sawm tsis tau, luag tiam tsis tau, luag thiaj ntiav kuv muam phauj 12 las nyiaj. Kuv noj ntsev kuv hais lus kev os, kuv noj roj kuv hais lus loj, kuv hais leej hlub kom leej hlub mloog, hais leej yau kom leej yau yuav. Tsis mloog tsis yuav, lawv tsis tuaj pub koj noj tsis txhob mloog tsis txhob yuav. Mloog hais dab kom dab ntshai. Mas hnub no kuv muam phauj, kuv tuaj, koj nyob saum no los lawv twb tsis pub koj noj tsis txhob yuav tsis txhob faus li zoj rau nruab qhov ntag. Niam txiab ib txhis tsis tawm rau ntiaj ntag na. Hnub no kuv muam phauj, kuv tuaj tawm cov vij sub vij sw no kom ploj, mus xyaw luaj nqes mus xyaw av, mus rau ntuj tom qab teb tog nrog. Mas hnub no kuv tawm li zoj mus rau ntuj tom qab teb tog nrog. Hnub no tawm tus nywj mus tsheb rau, tus haiv mus tsheb nrau, tus vij sub vij sw nyuj tuag tej yam kab swv tuag tej yam nco, nyuj ua ntsuag txij kev nyuj ua ntsuag nkawm. Hnub no kuv muam phauj laus, kuv noj ntsev kuv hais lus kev, noj roj kuv hais lus loj, kuv hais leej hlub kom yuav, leej yau kom mloog mas tsis yuav tsis mloog tsis hais, lawv tsis pub koj noj tsis pub koj haus tom koj ciaj. Tsis txhob mloog tsis txhob nqa tsis txhob hais. Pub tawm haiv rau luag tsev xeem Yaj Ncuab na. Hnub no mas kuv muam phauj laus, kuv yuav muab cov noob tsiaj noob txhuv no nyob tom qab no lawv yeej tseem muaj tsiaj mas hnub no twb hnub twg yog kuv cov noob tsaj noob txhuv no tuaj tau koj nyob saum no lawv twb tsis pub koj noj tsis pub koj haus, txhob mloog lawv hais. Peb thiaj cov hlub koj, peb thiaj cov no pub koj noj pub koj haus, mloog peb hais xwb. Txhob ev txhob nqa lawv tej vwj sub npog no mus. Txhob ev, txhob nqa. Tsis pub qhov tawm rau lawm nplaj teb nqes rau lawm nplaj ntug na. Hnub no kuv kwv ib tau mas kav ib tiam os, kuv kwv ob tau mas kav ob tiam lawm. Kuv ceb lawm niam peb tau mas kav peb tiam os kuv. Lawv yuav w lawv yuav ntaus lawv tej vwj sub vwj npog los yuav yaj yuav xam nrog huab nrog cua mus kom tas xwb, txhob ev txhob nqa. Rau tom qab na. Kuv xav paub hais tias koj tus coj yog leej twg no, tus me ntxhais. Kuv tsis nij qhia kuv tus coj rau koj na. Koj tsis nij qhia los puas tas kuv twb hais tas ces yuav ntaus leej twg complain ces leej twg ev cov vij cov xwm. Thaum nws nyob saum no nej twb tsis pub nws noj nws haus es nws niam ev nej tej ko thiab nws niam mloog nej hais li os. Nws tsis ev los leej twg complain ces leej twg ev. Nej yog cov ua, nej yog cov muab rau nws ev ces nej mag rov qab xwb. Peb yog cov tsoo nws tuag los? Nej tsis yog cov tsoo tab sis mas nej muab lub txim rau nws ev tsi lawm. Peb tsis yog muab lub txim tsoo rau nws ev lawm. Peb tshem lub txim pov tseg lawm. Koj tsis to taub mus piav cov no mus. Peb tsis sawm, peb tsis ev os. Nej tej ntawd nej ev nej os, yog nej li nej ev nej os. Koj yog tus foom rau nws ces koj ev. Ev mus kom koj. Peb tsis tau complain nej na, peb tsuas hais tias kom peb tus neeg txhob ev xwb na. Peb tsuas hais kom peb tus neeg txhob ev nej cov vij sub vij npog xwb na. Es peb twb tsis tau hais tias nej sau ne, peb tsuas tias kom nws txhob ev thiab xwb ne. Kuv tsuas hais nws hais tias kom nws txhob ev thiab xwb no ne. Tiam sis koj hais tsis tau cov lus no na. Thiab qhia koj tus coj na, peb txhaum, peb kho nej, nej txhaum kho peb lawm. Koj tsis paub txog kev cai Hmoob dab tsi kiag li los koj paub los? Kuv tsuas hais kuv tus neeg tias kom nws txhob ev no xwb na. Puas tas nws twb txwv lawm tiam sis koj tsis muaj cai hais nws os. Hais qhov zoo xwb na me ntxhais na. Tsis yog peb tsev xeem Yaj thiaj ua na. Cov video no mus qhia koj niam koj txiv coj, mus qhia koj tus coj na. 18 xeem tuag phem coj. Kuv tsuas hais kuv tus niam hluas kom txhob ev nej cov vij sub vij npog xwb. Peb txhaum peb ua li no peb txhaum lawm peb kho nej na. Yog tias peb ua no tsis txhaum, kho peb na. Luag los yog ua si. Mus zoo kuv niam hluas, mus zoo lawm, txhob ev lawv tej vij sub vij npog lawm, mus dawb mus huv mus ncaj mus ncees lawm. Kuv niam hluas mus dawb mus huv mus ncaj mus ncees, txhob ev lawv tej vij sub vij npog lawm. Tso ces tso rau koj mos. Nws nyob koj niam pub rau koj noj, tso mos, tso tus thaub es hnav tsho dawb hnub koj mos ntawm koj mos. Lawv yog tus muab nej ev koj ev koj tso. Niam hluas Paj Huab, txhob ev lawv tej vij sub vij npog mus. Tso nyob rau lawv tsev neeg Hmoob Yaj. Niam hluas Paj Huab, txhob ev lawv tej vij sub vij npog mus. Tsis yog koj li, koj nyob saum neej no los lawv tsis pub koj noj tsis pub koj haus. Koj yuav laib os. Koj yog tus foom rau nws ces koj yuav laib os. Nws twb tsis tau ua cas rau koj, koj foom rau nws ces koj yuav laib os. Nws tsis tau txhaum. Nws tsis tau txhaum koj, koj foom rau nws ces koj yuav laib os. Koj yog tus tuag ntej, koj yog tus mag tsheb tsoo tuag ntej, ntsej muag laus. Kuv niam Khe na, nws muaj qhov ncauj kuv tsis muaj qhov ncauj yam. Kuv tus niam hluas niam tau los ua cas rau lawv tsev neeg cas? Txawm yog lawv tsev neeg Hmoob phem, kuv tus niam hluas los yuav lawv, kuv tus niam hluas thiaj li no tso qe, kuv tus niam hluas thiaj tuag na. Es hnub no lawv muab vij sub vij npog rau kuv tus niam hluas ev mus kuv tsis txaus siab na. Thaum kuv tus niam hluas nyob saum no koj niam pub kuv tus niam hluas noj ib pluag cas? Es nws niam paub koj na thaum nyob saum no na. Koj hais nws niam mloog os. Kuv niam hluas tseg nyiaj ib sa las rau lawv ntau li ntau. Kuv niam hluas tseg. Thov kom mus hais mas txhob tau nyiaj tsheb sib tsoo noj los. Twb tsis muaj daim ntaub ntawv sib yuav.